Fo n tɩpd zugu, tɩpd pʋga, tɩpd yãado, tɩpd nao n leb n be bee kõt neb arzɛka. Kõ y menga yam zãma wã. Bag sã n bog fo bɩ fo me bog f menga. Rẽnd tõnd datame tɩ nebã wa n kelg nebã tãabã moẽmbã goama. D maan sugr la tõnd dɩka n ning d menga. M sʋk yãmb n ges yaa dũni wã tẽes koms wãna Burkina talemda yaa wãn la tõnd bɛ n tẽed yaa tẽesã tãab bal la tõnd me paam n loog tɩ tõnd n yaoog n tar ligd tɩɩm n kõte. Mak rãmb pa tar ligd ye, Égypte rãmb pa tar ligd tɩɩm ye, Amérique pa tar ligd tɩɩm ye, tɩ bãmb la ra ka bɛd n yaa milliardaire dãmba. Yãmb Burkina n tar ligd tɩɩm tɩ talam dat n kʋ yãmba. Belg y taab n zemse. Ned n ka mon tɩ yaa dũnda ye n belg yãmb tɩ yãmb wãna n ligda ka la a yopoe ka la a kiuuga tɩ yaa V8 la a kẽnne tɩ b yaa yã wã yella pa nana ye wallay fo la yalma. Fo sã n da tar yam fo bãngdame yãmb n pa mi neb tugr sã n tigim zĩig yaa tɩ ned fãa na n kõ tus pii yaa lebga wãna. Mos moogã t'a lebg ligd kẽeng soaba n zems ne neb tɩ bãmba yʋʋd n tɩ yaa mam kẽngame tɩ m bãagã sigi wĩnnaam fɩɩka fʋɩ pa sigi yembre. Deuxièmement, ned sã n belg yãmb tɩ bãad pabdame tɩ bãagã sigi sẽn pabda wã yaa gãenga sẽn kẽngã wã yaa yalma. Bãana wa n dʋ n tabda ned ne wẽnnaam sẽn wa f maama to bãag sooda koom la b kõ tɩɩm la b bɛlgd n zẽkd n kõt beere la b wa n dʋ n tabd fo tɩ fo tɩɩg yaa waay waay kibe. Rẽnd b sõsa tõndo wankata pa leb n wa tɩ tõnd na n gom ne taaba ned fãa kõ a meng yam tʋm n bao ligdi tɩ sã n tʋme na n paama ligdi kẽng n log tɩ yiri n tog n maan visite rãmba n paam la y maan bõe eko rãmba n paam n bãng yãmb bãag sã n tɩpe tɩ wallahi belgr ning sẽn belg tõnd Burkina Faso ka sẽn tog n yɩɩda sẽn zema yʋʋm piig ne zakã tɩ yaa zagl n pukga zagl n pukga zagl n pukga pagba fãa lebge n wã tẽensã n wã zagsã la hakɩɩka sã yaa ne mam gesgã pʋga yaa neb n yiib la Wẽnnaam na n sʋk yã wa yaa tõnd moẽmba taoor dãmba yaa tẽngã taoor dãmba tõnd moẽmba taoor dãmba bɩ kelg yã Burkina yaa moẽm tẽng wɛ neb 60 neb kaoog pʋga b sã n yã taab bat ned puk tɩ bɩ t'a pa pukda pa pukd ye pa pukd dɛ yaa tõnd n basa la a puk n gai mam n zĩ n gom ne yãmba yaa sẽn yɩ tõnd tɛmã a pukame pag n puk tõnd tɛm tɩ mam wʋm ka tɩ m yik n kule paga la me paga la kiis ka tɛk t'a wa tɩ bood maam telefon mika mam be maka la a yeta na n bõosame tɩ m kɩ tɩ paka yaa t'a kõn ne tʋm ye pa pakd me pa be b n paka wa be tɛm sii la b na n paga wankata paga pis wai la b yiis b zagse zãma wã yam dãmba wa n sõsame moẽn-bɛda sõsa ne yãmba n wa n kẽngã beoog n tog n kɩs ligd n dat ligd tɩɩm haya ma n lebgra kãare neb koabg sã n kẽng dũni gill Wẽnnaam maaneme kelg yã nebã sã n vẽe beoog tɩ neb koabg pa kɛɛme b gãand b zakẽ wã bab pa kẽng log tɩ yiri neb piig n na n paam laafɩ tɩ yãmb kẽng ka neb tuut nebã tã paam laafɩ pa be wɛ maan sugr zãma wã tɩ tõnd meng bɩɩsd yama pa yet tɩ alislaamdã meng la tõnd sẽn gomdrã yam soab oo yam soaba miim fo sãn ta n ges neda n gãe sugr doogẽ tɩ mam wa n vee wɩt n ket n dat la yaa ligd bʋg la fo n data rẽnd wakata pa leb wogme na n tog n baas ne karen-saam kãsenga sɩ Adem Haourɛɛma tõnd n gom ne nebã fãa yaa b n gom tɩ zamaanã fãa wa kelg mosã ha yaa fur bisa ned ning sẽn wa n leb n kɩɩsa mosã n kẽng ka n data ligdi n data rogem n data sãnem fãa la fo pa na n paam yaa naang bal la fo tara rẽnd wẽna maan tẽngã gũudum wẽna gãneg tẽngã laafɩ dĩinã taoor dãmba d kota wẽnde wẽna kõb tõogo la b maoonga taaba yãmb sã n ges mam moogã seeg docteur Isa Kindo n baas gomda a daooga yeelame wẽna zems moẽmba taaba moẽmba sã n zems taab n gat taab bala zĩndi fo sã n puk b tʋmda tɩ b sʋk fo fo n puka yaa ãnda fo yaa morbi fo yagd pa na n tʋm ka ye moẽmba pa sak ye fo yaa bõe merk bɩ ka yaa merka rãmba yãmb tʋʋmdã wã Zeezi tʋʋmdã wã tɩ bãmb yeta Zeezi pa tʋm yã wa ye fo yaa katolik bɩ ka yaa rog mik rãmbã tõnd bas ne nanamsã zĩ wa tɩ b taa yɛl fooka tõnd yaab rãmb pa yã wã sab menem ka tɩ beoogrã mik f ka ye kõn saa la tõnd sã n lagem taab n tar gesg t'a yaa more t'a yʋʋra yaa bõe t'a yaa t'a tõnd dɛgengo ad na n yɩ to laasd daare rĩnga wẽna kõ tõog tɩ d kɩdga wẽna maad d fãa kɛb gũudum wẽna lok sõngo d na n tɩ baas ne mikro n sɩ Adem Haourɛɛma nebã zĩndi woglame. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.